me suis laissée mener par un homme qui m'a persuadée qu'il m'aimait et que je l'aimais. Je l'ai cru. Mais ce n'était pas d'amour. C'était de la fidélité. J'accordais du prix à la fidélité. J'en accorde toujours d'ailleurs. Je crois même qu'il n'y a pas d'amour sans la croyance qu'il est éternel. Mais on a le droit de se tromper. Et tu ne te tromperas plus? Ah, je ne sais pas. Mais je ne prendrai plus pour de l'amour ce qui n'en est pas. L'amour est une chose brûlante. Moi, je veux brûler l'amour. Mais à bon escient, j'espère. Ah, je ne sais pas. Cela viendra. Je ne sais pas quand. Nous passons une attente. Peut-être jamais. J'espère que non. Mais je brûlerai. Mais cette fois-ci, tu sauras où diriger ta femme? Non. Je te dis que ça arriverait d'une façon totalement imprévue. Bon, bah alors, oui, effectivement, je pourrais me tromper. Au moment où vous êtes libre, alors profitez-en. Ne vous laissez pas confisquer votre liberté. Ça dépend par qui. Ce n'est pas la liberté qui m'intéresse. Enfin, je ne raisonne pas comme vous. Oui, ce qui me gênait, si je peux m'exprimer ainsi, enfin, ce n'est pas d'être attaché, mais attaché à un homme pour qui je ne me brûlais pas. Je n'ai jamais brûlé d'amour, sauf en rêve, comme toutes les filles, pour un acteur, un prince, un champion, un visage aperçu et jamais revu. Mais ce n'était pas l'amour. J'ai sans doute allumé des feux en des gens, mais des gens qui ne me plaisaient pas.